vet hem kedo ta pusi inut ta ave. Nana tong dam lam ne hem atum ta pusi. Oh guys, hem majok ta ave tang ho, lasi konat tong kedam ere ne ke bor onglo, lasi nanglitum damra aso nangtum entertainment kuri damoi, aso nanglitum damra joke kuri damoi, nanglitum damra nanglitum chingki damoi, ekdom mane ke bor onglo to hem kedo lasi. Lasi thanglam ta la nanglitum, laso video nangtum ini mane isi entertainment karne si neli selam pon chot, lasi nanglitum lahai video ke nanglitum kaprek matha dam dari no, lasi nanglitum Hemphu nangli chetheklong pusi nanglitum ning oi ning duk lahai chipi nanglo, okol interest, mane funny video system hedi lasi ke bonai ponsi lasi. Neli en ek det lasi nangli methang mo, laso video chetheklong pusi nangli ning duk ning lak chipi nanglo lasi aphrang a video nangli video, laso video aphrang lang pon thu nang nanglitum nang langdun bom. Hello guys. Hem kedo ke bor onglo yo, ne ke video chobonai ronglo, ne no vet hem kedo ta pusi inut ta ave. Nana tong dam lam ne hem atum ta pusi. Inut bak video call nang call. Oh guys, inut bak video call nang call tha, lason offer kelong ke konatsi kelong, elang offer kelong ako nanglitum call herak rak dei guys, nanglitum apa aphrang video aphrang nanglitum lang pon thu nang, ansi interesting kota hai nanglitum nang lang bom tha video bang. Lasi nang ta isi chunuri lo nangtum channel nang kimi nang ta nangtum channel ta subscribe kuri ra bell icon press kuri na. Lasonsi neli ka upload a video nangtum aphrang kelang nangji aphan, lasi video bang aphrang cheng pon thu nang. Call tha ho, nephan ta nangpajui pon tha mane mana ne nangpajui dam pote ho. Bor ong hem kedo. La Facebook along pen sutum arje lang meran ti. Laso alam abang ke majok ta chechinilo, masi chadun nanglo lasi laso alam abang ke Beauty Plus pensi arloso no pinso no laso arje kemelo, real abang ke la-an apak ta arje meme det, lasi ta la-an so arje keme ta do he. Nangli sita arje mesen pusi ta nang Beauty Plus ke lake majok ta use lo, lasi Facebook along arloso pinso ke nanglitum ta bisas kuri aret nanglelo lasi. Ba langno dak arloso ta lang mesen lo. Langno dak pinso ta lang mesen lo, lasi Facebook along arloso ke pinso ke nangli ta bhorsa ra nanglo, ning hang nanglo, lasi real abang le nanglitum nangning hang nang labang. La ini karju alam abang le labang ke nangli answer nangpidun lo, lasi nangli labang ke aphrang video lang pon nang anso interest uthai. Ti ra ti he Beauty Plus pensi photo kacho thai thai ma, mate kelang me pinong. Lo nangli karju answer ta lake right lo, adhik atum ke kelang me atum ta dolo, adhik atum ke kelang me atum ta dolo, lasi kelang me atum ta do-et lo, kelangno atum ta do-et lo, lasi nangli karju ta mane wrong re lo, lake laso alam ke ahok lo, lasi kelang me atum ta dolo dei ni, nangli kelangno atum ta dolo, lasi la-an si nangli potai thunoi pinso to han, anso si video, hala Beauty Plus ekdom high quality, high quality atum download thura ekdom arje chepamena pinso atum ta lapu na dei. Mo phi, lasi guys, pini abang ke la-an lo entertainment. Lasi mo next video pen chetong thuldo nang, lasi nanglitum video lang mesen ma langno ma nangtum comment kuri nangthan nangno. Lasi nangtum channel nang kimi lang te nangtum channel ta subscribe kuri ra bell icon press kuri ra bi ko, lasi pini a video ke koson ma nangtum comment kuri nangthan nangno. Langme ma langno ma, lasi mo next video along pen nangtum chetong nang, aso a clip dolang ini apor lasi lang pon tha nanglitum. Laho, chini ingtung sop ni laso alam he.